Ég heiti Þór Þormar Pálsson og ég er að horfa á íslensku torfæruna. Komið sæl, íslenska torfæran, við erum komin í Biskupstungurnar, nánar til ekki hrossaga. Hjá hún Jóni, sæll og blessaðinn. Já, sæll. Hvað séð þið gott? Gott bara. Herðu, þú ert með hérna einn gamlan og góðan frægan torfæribíl, eða ekki? Jú, mjög frægan, held ég. Jú, það er allavega einhver saga bakveg þetta. Já, já, þetta er gamli pjakkurinn. Já. Hvað hérna, þú ert búin að, þú fékkst ekki grindina í honum, eða smíðar hann bara fór nýtt? Ég fékk grindina með, já. En svona, hún var orðin hálasin og tóð og tegð og já. Spurningin var líka að fá hann aðeins slærri heldur en hann var. Já. Þannig að... Komum hann nær í jörðinni? Já, og hann hefur yfirleitt verið á toppnum þessi bíl. Þeir eru það orðið. Ég meina, orðið góður, þannig að hann einhvers dagar hlýtur hann að vera á toppnum. Jú, hann er nú talað það sjálfur. Já, það er bara svolítið. En þetta er ekki mótorinn sem eru? Nei, þetta er ekki mótorinn sem eru í honum. Þetta er svona uppstillingamótorinn sem maður segir. Það er svona verið að reyna að láta allt passa saman í hérna grindina og þannig að... Uppsetningin verið flott. Ég er svona vonandi að enda þannig. Þú ert að lækka bílinn heilan helling, segirðu? Já, hann verður allavega talsett lærri en hann var. Já. Og svona að horfa á hann og annað eins og mér fannst hann vera máttalegur stabíli. Já. Það má alltaf betur að bæta þetta. Og hvort að þetta verði betra eða verra, það verður síðan bara komið ljós. Það er bara... Svo sem bara verið að finna upp hjólið í þessu. Það fínt að fullera fyrir fram og svo bakka með það. Já, ok, þá verður það betri. En þú fegst ekki kramið með honum, eða? Nei, það fer í bara nýjan bíl hjá Orra sem hann er að smíða. Já, hann nota sitt áfram. Já. Og þú ert með hvaða hásingar? Þetta er Patrol hásingar, ég fór sömu leið og margir aðrir að nota Patrol hásingar og já. Þeir segja að það dugi að setja betri öxlíð á framan og þá er þetta notast í þetta. Ætlar að fá þér RC-Waffe eða smíða? Já, búin að fá RC-Waffe öxla í þetta og... Nó. Og þannig að það er þá á þetta halda. Ok, flott. Segja. En þú ert ekki að breyða núna aftan eða? Þeir eru nú sterkir aftan. Nei, ég tal það, þeir eru nú sterkir aftan. Ég, svo sem maður segir, áður maður algjör nýrgræðingur í þessu og það sem hann er sagt í því er það, það eigi bara að tolla. Já, ok, flott. Það er bara þannig að þú ætlar að vera með hvernig mótor séru? Það verður öllu líkindum 5,3 litra Ortec vél með hérna túrbínu. Túrbínu eða túrbínum? Sérna það eftir að koma í ljós. Er langaðið að fara í tvinnturbú? Annarkort er þetta tvinnturbú eða... Eða singuturbú, já. Já, það er svona... Það er ennþá að vera, það er ennþá að brjótast í haustum á mér, hvað verður. Já, ok. Það er svona, þannig að það kemur betur ljós bara síðar. Ég er ekki búin að taka ákvörðun sjálfur, en ég á sem sagt mótor með einni túrbínu. Já. En mikill hlut meira, þannig að getur vel verið að hitt verið farið. Það er flott, líst vel á það. Já. Og skiptingin sem áttar að henda aftan á mótorinn? Það verður 350 skipting. Eitthvað að fiffu til? Já, að vera svona styrkt í þetta í rauninni, bara manjur og fleiri diskar og svo leiðið, sko. Ok. En, jú, síðan verður alltaf að vera eitthvað skiptingavandamál, það er fylgir þessu. Ok. Ef það fer ekki ein skipting eða tvær skiptingar og sumri, þá er auðvitað eitthvað að. Ok. Það er nú misjátt hjá þér. Jú, það er misjátt, það er misjátt. En hérna, og svo sagðist þér með flotta millikassa líka? Já, fæljónstað millikassa í hann og það er, það sem þið segja sér bara, að besta. Það toppur í tilhörinni. Brotnar ekki. Nei. Við erum hérna með einn vélavinnum mann við hliðan okkur. Já, hann er í verktakageranum. Já, ekki það. En hérna, ok, hút með maskínu sér hérna. Þetta er Patrol maskína, bara runnur sama bíl og hásing, eða sama bíl og hásing að koma. Já. Og... Ætti að vera með tjakk líka? Já, það er svona stefnan að vera með tjakk. Ok. En... Þú ert ekki komið allan leið? Ég er ekki komið allan leið og svona...
einhver hugmynd var að reyna að snúa þessu þannig að stöngin væri fyrir framan og síðan er núna spurning um að reyna að hafa þetta fyrir aftan. Stýrið? Millibyrstöngina. Já, millibyrstöngina. Já. Og hafa tjekk stýrið það framan. Ég var eitthvað að hugsa það, fannst það einhvern veginn rökréttara en Já. Samt deila komið með það þannig að það verður sennilega að aftan en einu sem er græðir að hafa það framan og getur rauninni haft hásinguna nær mótornum. Ef þú ert með tjekkstýra framan, þá kemur hásingun. Já, gætiru komið, skilur hásingunni nær upp á þessa línu hérna. Upp á hann slá ekki í hérna damperinn og Já, ok. Þannig að, en ég ætla að pröfa alltaf svona fyrst. En nota menn ekki tjekkstýri sem millibalstung? Jú, en ég meina hún yrði þá alltaf á sama stað í rauninni, samt sem áður. Já, tjekkurinn yrði alltaf hérna. Já, reyndar, það er alveg þér. En það eru örgulega til einhverjar sko útfæstur á þessu úti sem er hægt að fá liðhúsin annað sem sagt öfug sko. Já, já, þá áttu komin ég kannski meiri pælingar sem hún kannski gerir ekki alveg strax eitthvað að það. Nei, það verður svona kannski annað prógram og sem er notaði patrónstífi núna og ég veit ekki í hvað verður farið svo sko. Meni, þú byrjar að leika þér eitthvað aðeins. Já, það er bara að prufa þetta svona. Já. Segðu mér annað, þú ert að tala turbomótor, hvort sem það verið eina eða tvær turbínur. Já. En ætlar að smetla nýtrá líka með? Nei, við ætlum að láta orða að vera bara með það. Það hann vera svo eina bara? Já. Hann þarf alltaf eitthvað aukalega, sko. Þú meinar. Já. En hann vildi aldrei nýtrá í byrjunu þá, þegar hann var að byrja. Já, talaði að turbínur væru að vera besta af henni. Já. Hann er skipt um skoðun? Þetta er bara eins og annað. Túlpínunum fyrir inn eða eitthvað skilur við, það, það er Og losna við lakið í byrjun Já Og Ekki ef þú farir í keflablásu eins og sem við erum með Það er líka eitt Þá er ekkert lag Tvær túlpínur á minna Þannig að Já Og síðan er bara spurning hvað þetta á að snúast og hvað þetta á að gera skilur við Ég meina betra að vera með aðeins minni túlpínu heldur en menn eru með heldur en stærri upp á snúning, skilur við. Hvernig túrbín er þú með? Er einhver að... Þetta er bara einhver kínabína, sko, sem að, okay. hérna, svona kannski í minni kantinum í rauninni. Mér langaði að pröfa að fá hana fyrir. Já. Þá þetta er mótorinn fyrir út. Og kannski verður minni snúningur og endingarbetur mótor. Mænir ekki að vera með litla bín og svo stóra bínu sem ykkur setna við? Það er ekki svoleiðis í gangi í bílánum? Hæ. Nei, ég hef nú bara datt mér í höfu, bara að hugsun. Það er svona flókin uppstilling og í rauninni og en heldur sér betra með tvær, bara ja. Litlar túlpínur og eða svona, já, miðlungs. Þú ert vantlega með innspýtingu, það ekki? Jú. Og svo einhver tölvu við það. Já. Hvað ertu, hvaða tölvu hóttirðu? Það verður, hvað heitir þetta? Hvað, Felpro tölva. Ha? Held að þetta er Felpro. Felpro? Já. Nú þekki ég ekki. Er það eitthvað? Já, við kíkjum á það eftir, þannig að við förum hérna inn í mótorinn. Þá geti ég sýnt þér þetta. Já. Ég, hérna, eins og ég segi, þá er svona mótorinn ekki búin að vera mjög ofalega. Það er svona, sem maður segir, þarf að klára undirvagninn og Já. Smíða og það er búið að panta eitthvað eða sett, búið að fá eitthvað innspýtingakerfi og Já, og það er ekki að vera með orginal innspýtinguna? Nei. Og það er betra um bæta hana? Já. Síðan er það spurning, hvað er það betra að verða að verða, skilur við, í þetta, ég er náttúrulega renni svolítið blint í sjóum með það, ég held að sé rauninni engin með þessa innspýtingu. Hvað ertu að gera, fyrir ekki að spyrja? Já, það er bara önnur innspýting heldur Já. En menn hafa verið að nota, menn hafa mest verið í hollegi eða þessu orginal, svona að mér skilst, þó Já. Ég er svo sem þekki ekki að það. Það á innspýting og tölvu sama, bara frá sama framlega þetta? Já. Ok. Ég er engin, ég er samt engu nær. Nei, en það er, sem sagt, það fylgir honum bara eitthvað lítið skjáborð sem átti að geta stillt og séð eitthvað að mæla. Já, verður um display fyrir það í bílnum líka eða? Eða Já. Við tölvuna bara eða? Nei, það er raunin display bara svona smá skjár sem að er að það keyra á og síðan getur þú sett eitthvað auka að mæla ef þú vilt og svoleiðis inn á það. Og... Ok, þannig að... En hvort að það virki betur eða vel heldur en eitthvað annað, það sem bara verður... Kemur bara ljós. Já. Þannig til eins og ég sagði, þá er það besta sem þú hefur. Já, það er alltaf að besta sem ég er með hérna inni, sko. Já, það sem ég sagði, sem þú hefur. En þá. En þú ert með, sá ég, óri dempara. Já. Er það sem þú fékkst
Herra, já, þetta eru reynslu mér sér dæmarar. Nú? Já. Hvað? Þetta er hérna, kemur úr, hérna skal ég segja, er sleggjunni. Þannig að þeir eiga svona kunnáttan í bílnum verður rosalega mikið í þessum dempurum. Já, þannig að þú þarft ekki að kunna mikið? Nei, þeir lesa brekkunar, þessi dempurar. Nákvæmlega. Það er svolítið svolítið. Geir er búin að forrita þessa. Það þarf eitthvað tölvu við þessa eða neitt. Það er búið að forrita brekkunar. Þetta er kallast fullorins. Já, þetta er svolítið að dýrar í dýpan eins og maður segir. Það er bara svolítið. Já, ok. Er eitthvað annað sem að? Já, síðan breyti ég alveg aftan og það verður, skilurðu, ætla að setja aftýfi. Já. Og reyna að sleppa það á grindina. Já. Aftur í staðinn. Og hérna... Bara sem að dekkjabóðin kemur, byrjar, það er hætt í grindin. Já, ok. Eða bara rétt þannig að stífurnar rauninni... Festa síði það bara. Já. Þannig þú getur að halda honinu nær götunni, eins og þú sagðir, lækkan. Já, það er svona unnifóla markvist að því er enn lækkan og síðan setjum maður fastur á fyrstu þúgu, þannig að þá fer maður rauglega bara í hækkan, sko. Nei, það er líka aksturstæknin. Jú. Þú meðan tala sko, þegar þú breytir bílnum, þú er að læra á bílinn, ekki breyta honum 10 sinnum. Já, það er alltaf svoleiðis, það er bara þannig, menn hafa svo sem mörgulega líka brennt sig á því og hafa gert, held ég, að breyta honum eftir hverja keppni og kannski eftir sumarið byrjar að læra býsna vel á þá og þá er skiptur mótor eða settir aðrir demparar eða býtir lækkaður eða hækkaður og þá varst að læra aftur á hann og ég stundum held ég að menn sé að gera of mikið. Já, það er örgulega margt til í því. Það er allavega svona mér hefur fundist það en síðan er bara mishafnir skoðanir í þessu skilur við og bara gaman að menn sé að fyrir þessu áfram. Við erum allir prófessorar í okkar eigin hópni. Já, það verður líka að vera. Það er hérna og síðan náttúrulega verður maður að fá ráð hjá helst sem flestum og þá færðu, í þau tilfelli sem ég hef spurt menn út í eitthvað þá er það er engin sammála í þessu sko. Nei, það er allir með sína útgáfur. Já, það er svona það er allavega held ég ekki til biblía töffarimannsins sko. Nei, það er svona svolítið svoleiðis að það er svona það er bara eins og þegar Halli fór og gerði hérna bílinn sinn sem hann kallar kórdrengin í dag. Já. Að mann þegar hann kom fyrst fram og hlógu margir og aðrir fóru að horfa og pæla. Já, það er svona hann er að þróast alveg heilmikið. Það er nú að verða svona svolítið biblíu bíl reyndar. Það er svolítið svoleiðis. En þarna ertu með dæmi það sem einhver kom inn og gerði eitthvað nýtt. Já, gerði nýtt og svo sem búið að vera margir fanta ökumenn á þessum bíl. Já, það er sínt. Svo einn af þeim fanta ökumenn kominn aftur á hann, Snorri Þór. Já, og verður rosa gaman að sjá hann af því að maður veit alveg að hann tekur létt á því. Frábær ökumenn. Það er bara svoleiðis. Og síðan þurfum við að fá Jón Örn nýja dattir og já. Þá verður engin smá keppni maður. Jæja, nonni minn, þú sagði nú síðast í hitti að þú hefðir engan áhuga á þessu. Eða ekki rétt? Áhuginn er ekki farinn, sko. Nei, held ég ekki. Engan veginn. En, já, það er bara eins og maður segir, það verður svo gaman að sjá þessa stráka koma aftur. Já. Það er ekki eins og Jón Örn sé orðinn gamall í þetta, eða ég held ekki. Veistu hvað er skemmtilegast? Það er menn koma nýjir inn. Jú, síðan það líka, ég meina það er alltaf gaman að sjá klöðaborðan að komin. Já, þetta er ekki klöðaborðan. Eða nýtt. Það er bara svoleiðis. Það er hérna... En driflæsingar og svona? Ég ætli þetta veri ekki bara svona soðið og fínt. Já. Bara... Og hvað er þú með kempi eða esapsuðu? Ég er með kempi sko en hef svo sem aðgangi hitt líka. Svona... Já, esa driflæsingar sem maður kallaði mörg ár. Ekki alveg svona fengið á... útskorið hvort er í rauninni betra, sko. Nei. Þannig að... Nei, ok. Ætlar að sjóða drifin sem sagt? Já, það verður bara að gera það. Það er hérna bara einfalt og þægilegt. Enga driflæsingar og ekkert... Nei. Og... Segðu við þannig, ok, þú talar hann í ljós. Þú, þegar að þessu kemur þá áttu náttúrulega að fara með bílinn í skoðun. Já. Þú ert að keppa götubílum eða ekki? Jú. Við glemdum nú að tala það í byrjun. Já. Þannig að þú ert að fara að keppa götubílflokki. Já. Og ætlar að hafa hann með ljósum allt í keppni? Nei, það verður náttúrulega bara að skrúa af. Ég meina það er ekki skemmt að þetta gler út allt. Nei, það er orginalir ljósin í grillinu.
Já, já. Þannig þú bara smettir ljósum á fyrir skoðun og stefnir ljósum eins og þetta á að vera og... Já, það er rauninni það sem ég farið fram á, ok, já. Það er hérna, er bara svoleiðis, en ég veit ekki hvort að, skilur, það verður einhver breyting á því með tíu og tíma, hvort það verður bara... Það er ekki vandamáli núna. Nei, nei, það er svona eins og maður segir, samt heldis vesen að vera í 100 tíma að tengja ljós og græði og gera eitthvað útlit á þetta sem maður verður síðan bara rifið af liðvörðu og komið í gegnum skoðunina, sko. Já, ég meina svona er þetta bara. Já. Þú vart bara að fá skoðun á bílinn og... Já. Þannig að... En síðan talaði nú að þurfi ekki að fá skoðun á bílinn, bara að hann sé á númerum. Nú er það? Já, en þá er eitthvað verið að tala það. Já, en hún er ekki alveg með þetta á reynu. En ég, svo sem hefði ekki reynu heldur, en það er svo sem að búa að vera að ljúga að mér, sko. Já. Ok. Þannig að... En... Hvað verður, fyrirgjöfis, fjöðrunu hjá þér? Já. Hvað ertu búin að rekna út hvað mikla fjöðrunu í honum? Hvað er mikla fjöðrun? Já, sundur og saman. Hvað er trafilis? Ertu með 10 eða 12 tómu? Þetta er 12 tómu dæmparar. Og veistu hvað trafilið í þeim er eða? Nei, ekki hugmyndu það. Nei, ok. Og það eru örugglega orðið talsvert meira því að þeir eru með reynslu þessir. Já, búið tegja þá hans. Já, búið... ég held að sé búið að bæta inn í þá. Já, ok. Það spurði ég að kíkja á Geir og spurja hann út í þetta. Já, það kemur ekki óvart, hann sé bara búin að lengja þá og stytta og það eru mjög langir. Já. Nei, hann sagði mér eins og Gunnar Pálmi, sko, með smíðina hjá honum. Já. Hann átti að smíða frá grunni. Já. Að hann er með sko það á að ná hérna sko líka við þetta framdekki sé hálft upp fyrir húti og þegar hann slæðist alveg saman. Já, það er svona... Ég er ekki alveg búin að sjá hvað það verður. Hann verður alltaf ekki að vera með svona dempara. Nei, nei. En... Alltaf stendur ég að fara í kóla yfir, sagði hann. En þetta verður svona... Já, ætli að fara ekki svona slétt við hútið eða svona... Já. Svo gott sem, skilur við. En... En sem maður segir, það fyrir náttúrulega líka eftir bara tekka stærð og annað. Jú, jú, jú. En bara... En bara... heldur náður hellu? Ég næg alltaf að fara sjálfur á hellu. Já. En hvort að bíllinn komi með, það er hérna... Já, ok, það er alltaf námúl. Það verður rosa gaman, en ég ætla ekki að lofa því. Já, og síðan er líka spurning bara um að hætta að hugsa og fara að smíða, skilju. Það er líka bara spurning um það. Jú, jú. Það er hérna... Fyrsta lausninu er bara best, skilur við. Síðan er það... Prófa á og reyna aftur. Já. Hmm. Og síðan er líka bara hvar á að stoppa og hvað... Hversu flott þetta á að vera og... En... Mér er alveg sýnst að drífa alveg af mikið þó að sé brotin framstæða eða... eða farin af þeim afturrendinn en... Þetta er alltaf alveg áfram bílarnir, sko. Það er alltaf bara á ykkur að drífi. Aðalega náttúrulega bíllinn sé góður. Já, já, það er bara... Og svo spurningar Lukki komið bara eftir á. Svoleiðis. Og ætlar að halda í þessum lit? Þessum? Já. Nei, orri á þennan lit, sko. Ég held að þeir eru sko pjakkarni racing team. Nei. Það verður náttúrulega rosalega gaman að vera í liði með orra, sko. Hann er góður strákur, það vantar ekki. Já. En... Hann er ekkert með einhverjum byrjöndum, sko. Já, já, það ok, er bara ok, svoleið. Ok. Hann er pró. Já, lítur að vera. En er komið nafn á bílinn? Það er komið mörg nöfn og marga tilnöfningar, skilur við, en það er ekkert komið neitt fast nafn, sko. Það er, að því við erum nú í Biskupstungum, þá hefur alltaf verið biskupinn og mjög ofalega, sko. Já, já, ok. Þannig að heita það. Já. Og síðan, Merinn og hérna... Merinn og Hrossa, eða? Já, Merinn og Hrossa. Já. Ef þú kíkja á mótorinn hjá þér? Já, gera það. Got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me. Got my heart upon my sleeve, can I hide the way I feel when you're next to me, girl? Got the kick in every move and I fought us like a fool for you, for you. Wish I knew just what it was, but why should I make a fuss? Just stay next to me, girl, next to me, girl. Something special. Something special that I like about you, about you. There's a mystery entwined, something bigger to define about you, about you.
Herru, þakka að kæla fyrir að okkur að koma að sjá bílinn hjá þér og já, takk sem við leist. Til að þú vonandi kemur í sumar eitthvað. Já, það, hvort það verið hella eða setna, það bara kemur í ljós, það bara svo leis. Bara spennandi að sjá bílinn koma. Já, það alltaf gaman að fá nýtt blóð í það. Já. Já, vona ég. Takk fyrir. Hæ, ég heiti Aron Ingi og ég horfði á íslenskum torfæruna.